we believe and declare that 2025 will be the year of manifestation. The Bible says that Jesus said, I'm the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me. But for us to be born again, or for us to enter into the kingdom of God, we must be born again by the Spirit of God. That is the work and the ministry of the Holy Spirit. Praise the Lord, praise the Lord. Yan rabina kasagalotu, yan rabina kala matay ka makakumarata ka namuti ka balik kalo na mata kami nakanising ni kuwa. Kaya man duro mata ka dengan mata kami nakanising denday. Dala ka man duro ni baka min minaka. Hallelujah. Was ni kalo tu kurbi kanda na samen donan rotin kawalu rusul kaba. Ongona singa salisia kochioba. Mendareki kamarokina. Hallelujah. Muking abe ko enda buti kesa tu kurbi ko ongona kana singa. Praise the Lord. We're going to sing about the way. We're going to nakta na kalo. Na nana ya londina. Na kalo kina garaba na kalo ko kalo gaga. Una ngai ko tabi tiko kina sing na kaniko. Wa sabi na kataki ko. Na nana londina weekend na sing na kaniko. Hallelujah. Turanga kimi mela veti kamuni. Kimi mera kovi kamuni. Kimi na tui na kalo ni be kalo. Hallelujah. Sakalo de renga. Sakalo de Mandala Batikoya, Sakalo de Renga, Sakalo, Sakalo de Renga, Sakalo de Renga, Mandala Batikoya, Sakalo de Renga, Sakalo de Renga, Sakalo de Renga, Mandala Batikoya. Sakalo
Haleluya. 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 Moni laveti, moni rokovi, moni bagadir-dire tunga na kalau na mataka ni singa di inda me kako sar ni mundo. Kalau dedere, kalau kokoa, kalau ganga, oni mbula mana tau mundo, kina tau mundo. Oni tiga buna, oni tiga lomba ni bukatawara. Kalau koe kila na kake denga, koe reida na kake denga, koe rongoda na kake denga, koe sarava na kake denga, koe reida na kasini reida na tamata. Kema mi baka binibina katurangan ni kema mi songo ni bata na mataka ni sigande indai. Me kema mi kanga winaka, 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 winaka saga mga lebu na namu ni lalama. Kibiki mami yan na mataka binaka ni sigande indai. O tamangu binaka mga lebu na ngono binaka ngo. Dindi ni bonua kema matuko kina, dindi ni ningauna kema mbimbi me kina menim di vale. Kema mi songo ni bata letiko na mataka ni sigande indai. Kema mikanga binaka pale na madho binaka kema misala ko duruma mai binaka pale na moniti na tu city na buke lulu na lotu lebu na buka raung buka kena buka rawai kema buka binaka turanga mena vida bata nundul na tamata rasini adha na mataka ni kuwa kema mikalo ngata ni sebotu ne daga nimbula ko ratiko bo leka ke ratiko bo yawa ko rabondo mai serto umbale mai kema kami na kema besota batal na mataka ni singa ndenda no muni vale me kema kanga ndondonu muni laveti muni rokovi ndondona na kalau sabaka tambori songoni yana mataka ni kuwa kema mikeretu rang na kam kema ala taka talanga kake na lurai na rongo mena zaka na mataka ni kuwa kema ala taka tuku rang mena laveti rokovi ndondona na damuni kema megai dubuka masu sanga talento ne na damuni nga chisu ni mamitura nga binaka kay bakang bulandina ndondonga. Amen, amen. Berangan non dambe lulu man tabi ko endur tunggo rasamu na mawi kay ni matao na matakan. Kita ba ko man na matakan man sigindin dai. Total man na ninam dambe na matakan ni kuwa sa rubina kana kalo se bebe. Tugo na may ko tuga samu au baka binibinaka na may dambe tuga samu. Tur talang go ba waraka nama kanaka sabaru takatugo na kalau menon daruwatan niko. Tunggu ba? Torong ano binakanggo na bukni belutaki ni song lotu na walhaba senta ni talangasi me ubiki da bagiti go weekend to doko na dambiti ko na matakan ni siginde ndai. Kemuni keda na maramba na turanga na dorbo no ngone lewa kemuni to na hubale keve. Kim nito doko ni sureti beka mai se ndom rongo dam beka na italano ni dakati ko na luto na walhaba senta ongole tu mai auto rongo ni binangomu kita boy community ko ena ada ni ngone turanga o Jesu Kristo ena mataka binaka ni kuwa waksa so talaman do bona kalu ena mataka ni singende ndai da baka binaka tale tukunga ni bola tambe tukuna na maju tin kawalu le rua seleto na dubuta na dai Jesu o kwa sa tiko na kera tu mai Tapos suta talaman na kalulum na latambo. Sa tigo ba tagay kenda? Na mataka binang nising dendai. Kita ba katali tigo ngayon na sara-sara tigo mai? Facebook live stream na mataka nising dendai. Kem sa kita ba community kaya na wal habo senta na mataka ni kuwa. Binabole na chinin tigo mai sa nimo subata. Na kalu na bagalong tego na bunua o bagarong tigo may kina. Na mataka binang ni kuwa. Pasuta talaman daw na kalu na mataka nising dendai. Sana to sarchiko na tubutubo na matakan ni kuwan da sana keresan na bulan na IT sana media mena warta wikya da ni tubutubo na madang minggo. Ni sambu levinaka na ituktuku me kadiwaki membaleta na nonda wenga rabi en lomani madaongo. Na singa moniti and the sabe waka ungeti menda sema bata na nonda lolo kena masu waka isongo lotu. Esa tiko kede na nonda itabi na buku ni kadi ni kalo en nonda mbula.
wakambimbi na kena wakandewe taki na kosipeli ni karisi to beira RSA. Sa kerei menda na tiko kede na buli ni weitumberi kena wenga rabi se ministry leadership training na vitu na kaloko na yakabi ni Singatu City na lomani nonda wal ni lotu. Na wakandewe taki talitinga kina na itukutuku membalata na nonda online cell reporting system. Na buki lulu na vitu na kaloko na yakabi na nonda sota waka sela na nonda wei wasini koro. Ongo membalata tikunga na nonda tumberi waka yalo na lomani madao. Enda sakirei menda bakota mai na nonda online cell report na wei madawa. Ongo na wei buke na kena dikebi tiko na nonda tumbu waka isongo lotu. Na singa waka rawai mai na ono kina vitu na kaloko na mataka leilai na waka edori tiko kina na nonda masu waka isongo lotu na nonda walini lotu. Wasini koro na wenga rabi tiko na singa waka rawai mai ongo. Wasini koro rosang bulka tolu, rosang bulka ba, rosang bulka lima, kena rosang bulka ono. Ongo balata tiko nga na nonda waka rawe na lotu na singa tambo. Singa tambo na madao mai ongo na nonda ngauna ni lotu, na lotu waka babalaingi na walna kaloko na mataka, nonda lotu na wekanda na India na waluna kaloko na Harvest Plaza, na lotu waka biti na beima manitini, kena lotu nonda na tambangone na lima na kaloko na kabi. Get ready for a truly special event. You're invited to be part of the CMFI Africa Missions Conference from November 21st to 23rd, 2025. This year is incredibly special as we celebrate 25 years of carrying the torch of the Great Commission into the continent of Africa. Imagine witnessing firsthand the incredible work of God that's profoundly impacting Africa. We've put together a comprehensive travel package for just 10,000 Fijian dollars per person. This package includes return airfares, accommodation, all travel logistics within Tanzania, including bus and boat transport in Dar es Salaam and Zanzibar, and a unique opportunity to visit the Maasai tribe. Don't miss this incredible opportunity to celebrate, learn, and be inspired with the Great Commission. For further details, please email us at cmfiafrica2025@gmail.com. We can't wait to see you there. Like drug abuse, domestic violence, and broken families affect so many lives, our communities need hope and guidance. Who will lead with courage? Who will stand ready to serve? World Harvest Institute invites you to the Pastors and Leaders School, a space where leaders, pastors, ministry workers, and missionaries gather to be equipped for this generation. Happening August 18th to 29th at the World Harvest Center, this year's school offers two powerful lessons: crisis intervention and introduction to codependency counseling. Gain practical tools to address crisis situations within your communities and learn to walk alongside those dealing with codependency. Our guest teacher, Dr. James Barber, brings years of experience to equip you in serving your community with wisdom, faith, and practical skills. Registration opens this August at the WHI office and at the WHC foyer on entry. First-time participants, please bring your birth certificate and 2 recent passport photos. Registration fee is $100 for first-timers. Each unit is priced at $200 for local students and $300 for international students. It is also open to the wider body of Christ. This is more than a course. It's a calling to prepare yourself to be God's hands and feet in a world that needs hope. Will you answer the call? Join the Pastors and Leaders School and be equipped to lead, counsel, and bring hope to those around you. Tatalamantan na basusaw. Yan na pagkabinibin na katagiti ko na itubutuba sa ati ko weekend na Domingo. Kurungan ni announcement na matakan ni Kuwa sa ati kabutukin ni Kuwa na Sunday School. Pero kita nangoni ni uchita na soli sa ati kabutukin ni Sunday School kami ni sakilati ko na bunua mo ni nalay warong kinaber ng gas ni Wuli sa rawarek community ko. Yan na matakan ni singandenday. Buku talaman tabi ko sa mo lulu talaman tabuan na matakan ni Kuwa.
Smile manda buah. Kaya ka man ang dulo ko patamay na ibale. Simbaran ba ka no smile buah. Smile manda buah, smile. Tukuno ba, binakabali mo na lang kumay. Karang ko lileya. Tukuno ba, binakabali mo na lang kumay. Amen. Sa orit kami ni smile kesa, kaya malang bale. Sa nikilati ko nangunang ko. Amen. Ba amen banda. Go na nguna binakan doon dua. Na be lutu kede. Na sel na zo na lutu to dok lutu ke on doon makamay na bosa pa kapalangi, se bosa pa kabiti, se ole John Bira na tampan na pa ka India, se tiko na youth. Endo na kango na sa kapang dunyali. Na nguna ni soli. Amen. Tiko na piko ante mo sambu, sa nguna tiko ni soli ngo. Pakai sini rongo dok ya, buku tali piko tali asang ko tuno ma, sa nguna tiko ni soli ngo. Kaya baka kuya bosan nibi ko tusarwa. Amen. Tararaw tiko no musoli, au sana pa matanatang matanga vida nantina, merno tararaw tiko nimberan ni osoli. Rongo da na ambaking go sa kadibikoti, sa dikilate koti ni ambaking ni manifestation. Amen. Manifest. Kaya mali, ena lauray mai, enang basi ka mai. Sa kawalu ni bulan go, sa bunga epana bulan, beza batale, narunon dolu rosang bulu kalima. So weekend sa bantin na tangat ko na manifestation. Turubango, year of 2025 is year of God's manifestation in all areas of your life. Amen. Enang basi ka may ng bulong-bulong binaka, na rere binaka, enang basi ka may na matatani, bingarabi. Sana bang tumumbula sara na soli-soli. Na gift sa nambasi kamay, so bigyan ko sa pagkalati ko ya. Indo talaga na ere, ba nakata na kalau may manifest mo ko na ere ni solika. Nothing can substitute giving. The world na bura-bura evolved to operate to in 4 big things. Endo ngo na inhale ka na exhale. Mo dengo loma ka na iyo ka na dendre tigo na bosa pa video sa matuto ka na bosa pa ni tasir. Inhale kay na exhale. Okay? Tabala man mo inhale tu bagan dua. Se exhale tu nga bagan dua. Gwento na kay bona kalle mo ko embule na kalaw. Sangatan nga leus tala men na kalaw. Men meta ka batale. Ko sa ambita nga man tiga bu na bimbulikina. Meda batigo mendikua meda bane ondaru lakon ni bichisu na mbulu tunga. Kena kerua, born and to die. Ana buna tuna bona ndo buna ni savanga una na kakedanga. Chuka ngona ndana suzukina, chuta langona ndana. Na rongo kina beiko na ngele, soso kina soso, nuku kina nuku. Kena katolu na time and chance. Nangona kena ngona manda baba kina the chance. Kaya ko siya dengo tuko niko ken belambale siya sulit tuko nangono na kalungo mo da kabin na bisaw mo tete kina tuko na biko tuka sam kunindo unro kunindo zemba ni lako tuko na soli kena kaba tuko na bako nanta na pagatigabu ano wili kumaday na pagatigabu kena wasya walo iya mebaka na kena ndende ko bura-bura. Ena senga ni mundo nangauna ni teitei kena tata musuki. Na ikapa ni kale bumbula na kalauya. Kwa sinleus telemenge me tetal ndo na buni niu. Se buni mango. Ni bunga na niu kembal sa chuka na bara me teitalea. Kena balambal na kalauya so chungo na teitei kena tata musuki. Nothing can substitute sowing. Dona kale wanda zuru mucho kenda na tapaka binibina kana opportunity ni family day. Kena mission, vai min manda. Kaya gubana kata membasi ka na manifestation. Da tep takay ni so na eriwango membasi ka kina. Iko sa masutiko sa wili bola tamutiko sa rambali buchuko ba sa manifesting mo na boss ni kalo kaya na masu. Sa taka tiko sa manifest mai. Yan katal ngango bana kata na kalo manifest mai. Se ko na bulan ni tete.
Tuna pango na kalau be e parama amba ki bicho bul kali mo e parama tuna ko sala ko tiko sala imbula sa sudo ai sake asudu lo ismeli amba ki chin katolo ismeli ngem basiko ai sake donan rausar tunga parama sa ambulo ai sake o chitale le amba ki chin ka ba chin kalimo ai sake sa andolo ngona ngalimo supango e parama be matakat kete mele pada tambo sakela turun do bigarabia kono mataka ni singa ngele pada tambo e parama sandota na katukuno me bona kalu bengo na kete boski na bona kalu na be mataka ko le wasebi watina le wasebi rataka taka batiki koya yuna mataka ni singa ya nangono sambita mena message na kalu bua e sanga bonde ni tukuno ka be watina sanga ni tukuno ko be bertono ngone sanga bonde ni tukuno bertono do bingarabi wango ko na batiki buru so bul karua nioti na kaongore sanga ibaga tomole parama na kalu santo nan robo kata chungu ya parama batsa kale sangone lebu sa roi sake kay tulo bango ko ya saka bona kalu ko ya ko yau ongo turanga asaka ko ya mo kauta manda mai na lubemu endu mbonga ko ai sake ko salomana lako kinabuno ko moraya kabaka tambori ko ya beo waraka tumo e parama bita bata nambaki basi ko isimeli to bada wallo e parama basi ko isimeli basi ko isake wona sara bulum binaka tukono isake sa durbo lewu anga tukono kalo tukono kera bapalang after sometimes God tested Abraham kiko bena kata membasi kana manifestation lamun nambaki ngolo muni next 4 months wakatumbura taka wala kanumba ambota Katumbura ta wala ngano bugi buko chuka sam tuno wa tumbura wala ngano bambota mata ini le bala bi wa to bole kina kelo boy parama me baka tambora na songe na rube rawa tombo kana rube tombo kana songe pa tambora karu ni batange ngande baka tambora me na mon no boy ba na sipi pul makau basika aisake sambagi tin ka batin kalimut ko aisake sakila isake na pakatambo soro ya na mataka ni singa ya sabang na kalu patang ngende bena katamu bakato bolu kena parama sanga ni songe sanga ni pulu makau na lube musaranga na pasar mantang kalau mana tinggur tal nunggu kanggo besumi praise the Lord na buno binda kan don durikin no chisu na buno chicken na kanisoli singa ya ngalu haro to mengalu to parama tul na singa but God provide abi baru te kana kalau siapa tu lebih ko chuka sama abi baru te kana kalau ana bon ni sa sambe te mo ga parama ke tu no ko burto na leto na ndo bi garabi ro wa wa chuke bo te kana manu o ya u kena ngone kero la ka le sokalo o ya u kena ngone kero na suratel mai dina mandanga sakana kalau baka tambori ko me biau balete ni sakla parama do tan la batanya dinge dini baka buta sabeto bol that is why he is a father of faith sanu gumasu diko na may solito ni kwa salo kan lo wala may solito mo katini me manrali wala ko tugo man baka buta God is testing you Baka mboto tiko nanggo soli pango na kalau na soli atal mebeko. In 60 and 104. Tarasar musol na matakan ni sikindi indai. Kalau tiko morto nando ni bingarabi damas. Hallelujah. Damas. Kema mi baka rotura kami kime minasoli na matakan ni kuwa. Na wala mo na bindi nilebo kime misarang wata na matakan ni sikindi indai. Kim satara tu ni memikatini na may manrali na may mitay. Kim sa karanga na kalau, ni sulabi kim ay manalibag ang bauta, nandina, ninam ni was. Kim do soli, ang nagay soli talabi kim ay. Minakasa ka bali mo na matakan ni signinday. Nabali mo turang rambula kedar na soli na matakan ni ko. Niya pagkay pakalong katakan ng rambula. Nang ray lololo, nang rabupali, nang ratakatakan, nabul na ngone. Kabusi mo na kalau, nang bulay ng garabi kim ni. Pakalong katakan ni sokosokolo tubinakang ko. Kim ay magay ito ka masu, siyang tanada. Atau meninga cisu ne bakam bulan dina dontonga. Tara saran no musul soli sarto lau cuka nanti bingkarabi
Langa sa weekend na share na matang ni kuha. Nakalo na sotaba no mga ngandre kaya nga. Mani maadhaba na bikanta ngandreva na deli buru-buru ngo sigin dua tali. Ito to bata kina nonda kalu. Doon na sauna da baka bibi nakataka na kalu. Da baka bibi nakataka na tamat sere na itabi to toka era luita ki kanda tu kina sero ni kalu. Baro taka na lomo. Ubang bota ni kalu etiko nono ni tuku-tuku. Membaletiko ena singaliu ni kuwa. Au singni tara pangapalabu na ngau nau sa coach kenta saran nanda lesoni. Au na career to na IT merto na buki au ena so nga na tingni boltam buka no ma merto na ga imbita ta chiko. Ena buku ni buna au kana ko tingu me weekenda ena singaliu na kani kuwa.
Au baka ulu tanga tiko na lesoni. Ena singale bendai na visureti dedere. Endo na visureti dedere e sureti tiko kina na kalu batiki yau. Na visureti dedere. Na visureti bakai tamerango turang kena marama daru kena ngonela ke mni sol-soli. E visureti tiko na tui na nonda turanga na bi turanga bali. Ni bi bono ke nga e nonda dau ni bi imbuli na leven dua ya lo sop-sopa ke lo malangi ke bura-bura. E visureti ko koa, e sureti ko tiko, bataki yau. Na visureti ko e tiko e na cheme sa waseva tiki ne walu. Cheme sa waseva tiki ne walu kana basni kalu. Toro bole ka ni buana kalu. Kana toro bole ka mai ko koya. Ciwol tamu ko e pakai sa baka wasuma non toronga ta. E sono una mon, dame manda baka malu ako baka ndike ba manda. Na dama manda ustuti ko ni chikin wol tamu go. Toro bole ka ni buana kalu. Toro manda mai biau. Au na toro ya ni biko. Ni toro mai na kalu na biokani. E seng ni toro tinga mai e ndona wekamu ibale se na tabale umbeka. Se na tamamu umbeka, se na tinam tabaka bina ta kanon tai tumbu. E na bikara round ta kaba bikenda. Ye na kalu ni toro bole ka ni biko. E lako mai na nona yukuku. E lako mai na nona kaukaua. E lako mai na nona biba kurumbuitaki. E lako mai na nona bakai tamera. E lako mai na bikata udoko nga. E bola i tuku taka na bola tambu. Mai na bakai teki buki na bakai takila. E toro bola ka mai veiko. O koe na kalu bakai tai koea. Toro mai biau, kau na toro ya ni veiko. Pada bakai ko toro mandanga na tiga bola tambi au lako. Kai baka sama taka, baka na numa na beisinga. Turang, na daban baka meu dakaba meu roni toro bola ka ni kene veike muni. Ni buki ya mu toro ya ni. Na daban meu dakaba, sulibe una baka sama. Visureti de rebia una, visureti ngoro biokani. Na baka roni baka sama. Kondingi taka mo baka tito mutaka kina no murei dan tiki volta mgo. Na baka ado kabe iko na klo. Me baka na no mangandre. Toro bola ka ni buana klo. Kana toro bola ka mai bi kimdo ko koya. Baka sob sebata kana lengamdo kimdo na loma rua. Kimbamba le sala ko mai bi koya. Baka tutusa la ko mai na lo sob seba. La ko mai na lo o ngandre bi koya me daka na no mbula. Kinimbal bale kako ni toro mai na no bakasa mga baka tamata. Kako ni toro mai na no mga se no kau nga. Draw near, and he will draw near. Kembali, nama tadi tapi kalau I know menunggu. Draw near, and he will draw near. Ya au biar tarong anak taronggo. Olah kau tiko mandai bi. Oh aman tak pakai lelai ya. Olah ko sarati ko mandai bi, nanu mula ko cengkor, olah ko sarati ko mandai bi. Ele mo na baka totolo, na baka ririn ta tu. Menta tarong ikan manda. Ha, o baka totolo cek manda kelang. Ha, o sela ko mandeki, o se di mandeki. Ke baka ombita nanu mudidi tau do ko cek, o didi cek mandai bi. Dona sleng, salah ko cek i baka baranda ni kuah, kelere. Awaro. Tahu ko man ta baka malu. Bate songo na siviti tukina. Amen. O sa baka ririto nga, o sa lato. Matakle, tol chiko sa tosiko na ngauna. Na bingo na tana tosoy kenda chiko na ngauna. Ke baka songo na kede na baka totolo da kaba chiko na be mataka. Dami man ta baka malu, au baka totolo chiko mandai bi o yau.
Me toso wale tungan singa ka boto tolo tiku. Na bulan ni buru-buru ko na paka tolo takiko na be singa. Kako sini paka samata kana daba saramanda mbimbi beo na loma nindo na singa. Na daba dono meliu. O dei dono meliu. Tabali tiko Mosese. Ta kosa tiko kona lom lekutu. Saredo kona daunre ni ndona bunikau. Sini kama menge abu tau doko. Sabare tiko kona na daunre. Lako ni wase tolu tukine tolu. Asaka ko Mosese. Au na lako paka tiki manda me unti kiaba na kakarai reindo taniongo. Se dava mbeka sa senga ni kama ya bukine na kau. Sorango na biokani na lebu ni no mososo na kai ko na takabatiko na kalo ko na tala ali na samu ena singa ni direct biko o ko na ona rongoda na tabasa ona rongoda na nona moi ona rongoda na nona lako e tabali tuka samu na kalo e bina kata me bosa tiko biko taum bale tiko paka ole o Mosese na no bagari ringa nona lako tiko na lom lekutu. Saka metu arere tiko mbeka sandro tiko mbeka mai cipita nona lako tiko bulo bolio ko na laman lekutu yesa lako mai na kalau me tuku na biko ya Mosese oronyo rongodiau ni usa bosa tiko ningo na buno lako tiko no Mosese sabake loko ya ndotene bia una na reringo nungu masu ni tabali tiko ya samu na kalau na kindaba ni sabole katiko. Balte ke baka wakato tolo tiko na kangu ka kuita kiko na totolo ni buru-burungo ona sini kindaba ni satabali esa muna kalu gumasu ni ona rongoda na tomo ni kalu ona rongodi ko ni bosa beko engangare baka lebo ko me beto ko ni batekiko. I pray that you take notice when he is coming past you. Doni tala no bebola kati batake na ka daka be Mosese e kune na bela tipo marika wase ono tikene basabul kawalu asa redira ni rasa oda na bode ni sa dangida ye ni sa lako manda na kavani wase nimbongi sanga lako vira kokoya ka lako boli enandela ni wai asa lako kabaka mesivira asala ko me baka me sivira e singin la ko tiko mai nangoni turanga o chisu direct verto na tisei peli toso tinga na wanga sa takoso bekani na sonanga na kalo na binakata mbaka tik takiko ngoron rongo di koya. E nandau tabali na kalo na samu me rau ni ko kaua i bikoya. E nona ngangandre tito muna kalo me vibola kati batekiko. Nona ngangandre na kalo me peito kani batekiko. Bule ko na lomalangi kena buru-bura. Bule na wasa-wasa, bule na ikan, bule na bikata udoko. Sa uku taka kedo ko na buru-buru menanggo kay buli kenda na tamata menta mai tiko nda. Ana bingo no todo ko. Sanga indo waraki kenda. Rei de chiko no tumbo da kama indo na ngone leo sento no duru. Hangan rebo bito kan ibati ke Kongo. Ana indo wador na kalo elebu na ka. Ena sabu morani kindaba kina nyoko he bina kata me motoso bola kan biko. Motoro bola kan biko. Masanga toko ko sonaka. Au bia bosa biko. Au bina kata morongoda na ka u betu kuna chiko biko. Morongoda na tomongo du bina kata mo panondo na ngo beba kolonga taki. Au bina kata au sandingi takiko. Mo deon ni bola birna we kamu. Ona rongoda li nan tomoni klo. Kabaka tundali ngamu kina kae bia bosa tiko ne biko na klo.
baka teki buko sewa no tikine di wana bekani ndo no ngangande tunde itu na kalome wala kati kenda veo kani bata ke kenda menta kambiti ko ya ka wala ka bua baka teki buko sewa no tikine di wa ka bango na bosini kalo ongo na itukutuku ke noa ata mata ya london tonu konoa ka sengeni dala na nona itamba tamata ara wa dau lako bata ke na kalo konoa rondau lako bata ke na kalo konoa totoka na nandang bulan na bisinga menda takaba na bika ndo tonu menda na bakadora tiko nanda bubale tiko nanda takadaka ye keba ka o categorize ka na priority ni no mubeo kani endabi tiko na kabida na no mukalo do tala kena bakarita ke tiko na bakateke wa setin kabitu tukine endua au bola na kena babalangi when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk. Habitually. Walk. Make it a habit. Make it a habit. Walk before me with integrity, knowing that you are always in my presence, and be blameless and complete in obedience to me. Nora kambibina non talera ro akina kaibia ka kabati kona kalu. Ni sabo subi kona kalu talera ro akina. O kilati kona biokani. Elebu na katumba lelebu bian dola babi kona kalu. Yo na nomu bakan din ataka na rembai lebu kena titombu kena binaka ni karan ta kabi kona kalu. Ena bakato ta kena talera ro na matani dabu kalawa. O sa talera ro na matani dabu kalawa sandol lebu kona katumbango. O talera ro karoni dabu kalawa sandol talabi kona katumbango. Au wase tiku virtu na zona singa kululu. God will take you from one level to another level. Kona no sa talera ranga sandolo be kona katumbango o marota ko ikona nomu landeane ikona butuna rabo salabe tiku kina kalu. Ina no matingo a new level, a new devil. New level, a new devil. Batani sa osa wadoti me kiasa set. Tosa ta kene ndo ne watangin ngo na level bo chingori endu endo tau kena toka na ka sini bina ka toko mo bakan dindin na taka na be bakolo ngataki kena kalle bona taka be kono klo ena sanga ko mo lutu sombu taloiko se mo bakala kata na be bakaya ngataki ni kalo numbula kena mal na sanga ko mo lo tostani lautani ke sa nungu chiko na terteringo senga yo sa tosa chiko na level go na kalo na sing nimbiti ko se lebiko bakan dua. Bukan di taki ko na bosan ni kalau, talera roti ko na bosan ni kalau, na kalau na bukan di taki ko na mula kalau ko taki ko. Maru roti ko na sab-saba, lak bon don tu ko matama. I am God Almighty. Walk habitually before me with integrity, knowing that you are always in my presence, and be blameless and complete in obedience to me. Dutan nating voltam buti ko na lako ani wasetin kadi oti kineba. Lako no setin kadi oti kineba. Kabang ko na basikulu. Do saray na kakawada ka babir na kay chipita. Kena nongu tambe ke mundo za ke meba kana ena tamba ni keli. Kena nongu kauti ke mundo mai biyaw. Kena babalang e batiko. You have seen what I did to the Egyptians and how I carried you on eagle's wings and brought you to myself. Hallelujah. Kula ni sabi matata weekenda nanonangan rebati ko na kalo me dapat tokani batiki ko bidan tingi voltam boko tiku me weekenda rebokani meroni tukuna tingo weekenda ningan reba na kalo me betokani batiki ko motor bola kani bua la sonangon nanta mai masui klan da tukuna buka au ngan rebe kemni turanga sona masui turanga ni bakal lebutaka na nongo karamada takemni se turanga ni bakal lebutaka na nongo ngan rebe kemni. How ngandre be kemuni obola chingo esengeni rawa ninda kerebo endu e tautumba me bakalebuta kana nonda karamada se nanonda biakana sindranyo kere na walebuta kamanda nongu biakana
Seta bale utakamanta nungu karamada senga. O taka takoi ko na numu karamada o taka talangai ko numu biakana. Baka emeni. Irmamba leda la tiko na masuya ni baka lebutaka nungu karamada takemuni. Besok taka numu gangane masu. Baleta na bosa baka imbale waseru sul kabitu tikine bitu. Kabango na bosa ni kalau. Atamata sama mau sada tananganioni. Yesa kami na kanga ngakeda nga wasabi akana. Mama nada ba baka osota tiko no baka sama. Sa baka wele iko tiko mo kakoni o mateda kina na sera ni kalu. Nada ba sa baka osota tiko no baka sama. Nada ba esa kau tiko mo leiwele tiko Facebook mbaka. Na yale alo mbaka. Nada ba sa osota tiko no baka sama. So pequeno era ni o saraba tu kinto na lalo me rua tolo ya ua o masu nga 5 minutes sa awat tale o sa ali talo iko mena bono no masu sarau tambale tanda gaila ko mai bona kalo sanda sinai rautu na bi kanta tawon no pakasama na lo manda merabada mengai bakasini tikenda na kalo ni o sa sinai nga mai bakara na bi bono kedanga sinai buka berbere ya. O sinay na bosa, o sinay na tukun, klana lebuni tukuni, tikuiko. Sinmata la tukuni so chimaive, era sa ayala tumengo. Sa lebuni talano, sa lebuni bitalano, lebuna tukum baletin na uya, baletin gasya, baletan na bubalaya. Tuniba ko to ka sa mbuwada. Hallelujah. Kasi nga o nalako ike. Ona tuku nane tuku ngo, tombo tuku maike o kau teikia, o tombo tuku sanango o kau teikia. Ya kaya baka wala ko tuku na sero ni kalu, siya nga, sana tuku na nga nabinaka ni kalu. Sana tuku na tiko nga nabinaka ni kalu. Ona singi tombo tuku may sanango o kau tei sanaya. Mindu man nga nakain da mateda na elonda, mindu man nga nakain ngandreba na elonda. Noda ngandreba na kalu. Atamata sama mau sada tananganioni ke manibada bana kena kami da todo ko ni sa tau tu mai nabi matanggal kaka no kania mai mengai sotaba na num kak na kem kaka na talita kindondua sana senga ni mateta na mo sana na kite mo bia kania tale na kaka na batata sa sina itu ke ala ko mai liu kongo ke wa kania sa sina isanga e batu ya ninda la ko mai bona sero ni kelu na gere na sero ni kelu sa sinai roto iko, sa sinai ndo ne ngai baka tawana talo iko, nabi kani alo ni kelo, ke nabi nangkan ni noni serau. Bale to sa sinai roto. Musinai na kelo. Musinai na serau ni kelo. Haleluya. Kau wani buru-buru ngo kena lasa kena ngai baka yala. Do tanengana serau ni kelo. Nono iko kuna kelo. Sena kelo baka tai koe. Nyola ko mo bona kalu. O baka sanggarati ko na kalu se o binakatola nga baka nanu mga naka ando ta ka na kalu. Una kalu ko ndo bango. Baka misandu to na numpet nyola ko mo bona kalu sa kelachi ko na pet ndo muri na kalu metalebi kito kina. Sangarida, oi ko sin ko to chiko na lango na kalu ko to chiko na lao. Emeni. Baka taraman na kalu me ta ka boko na kabo be ta ka biko. Bata na bingono todo kung tamay songgo na lubena. Endo pinakatok kami, ikaw tikiko, nando na bonobo. Doon nakabo, sa takabati ko na numumbula na klo. Mo rayda matua, kami matatabi ko, nadabi biya takabati ko na klo. Enda makasangar na klo, sinabi ka nga, enda uba kaya ador. Do we seek God or His manifestation? Matay nito tin kadi o tin kando tin karua asaka ko koya moduruyani kala kitu nandela ni ulibonua ena matay pa wosigo na kalungo be leche kareda sala ko bole ko choba ena ndona dangi lebu kakau ko asa se na be ulibonua asa borola kana be ulubatu ena matay choba yesa senga na tangi ko choba
Ni saoti na dangi sangkai tabuki na bonua, ia sasenga ni tabuki na bonua. Ia sasenga na tabuki ni bonua ko coba. Saoti na tabuki ni bonua sangkai into na bukawanga. Kasasenga na bukawanga ko coba. Ine oti ni ia saoti na bukawanga sangkai rongo mai indo na ndomo lailai. Ebinaka. Lako mbeka mai me bakana dangi lebu. Se lako mbeka mai me bakana tabuki ni bonua. Lako mbeka mai me bakana ndo na bukawanga. Indu itu na nganu sala so ndo muria na kelu. Io nio liu takin dine tiku mai bona kelu. Ono waraka na kelu. Rombe kan ndo na nganu sala bakana ngata na kelu na nganu saoti. Ia seng ni kenen bale-balea ni sande na kelo na muria tingoko ya. Na nona mui-muia. Senga. Dari talangan ang bulong ko be Moses. E na tiko buli may nalekutu wa sebul tikinitin kandua. Asan dondok na lingana ko Moses katukia ba karuan na batu na nona titoko. Asan dai ba kalebo na wai. Ara sangunu na isong-song ke na nonra manu-manu eleba. E abay ba. Na tikine walu. Abo sa kina na kelo be Moses. Mo kau tena titoko kapaka songo ni rabatani songo ko iko ke ero ni kena tu kamu yan rau wasa kina ulu batu kana bol tambu me wasa walanga o Moses sibe no nadun ro Moses sa tukio ko na batu lebnangon nda salah me nda bakal kata kana nonda beo kan di batikena kelu balatan di saat ko lama santa muri lama santa muri yang anak kanta na numanga baka sama sini kaes vosi kina be kenta na kelu. Dalah ko baka malu na mata ni kelu. Darong ada nada bebia kati ko weekend na kelu. Baka dalah kata katunga Moses na nonro beo kani. Kakaki na kelu. Iko na raida tunga na bono elata ki na seng ni mutuka. Ile bu e poza na nonre lako mbale tersa murianga na kana nomro baka sama. Sini ka imbite beira na kelu. Dari teman desona bagaritaki. Na ibol tambu koira ka bagantin dinata kana bital lebi ni kelu na bola ka ni kelu kena mata ya perama na bakate waserus tin kadiwa tikena sul kabitu wakati wasetin kadiwa tikena sul kabitu asa so na mata ko perama kalako kina sana katuki na ko na mate coba do yan raba mata ko o perama me so me raida na kelu kada sarman dan mo be mataka osa yan ranga osa bakato tolo taki ko kirto nangone na bono ni takataka senabuli meliu na kelo yan raba na nomo kelo yan raba ka mataka kyo kela ni Santo Humberto yan rana na kelo ko toso somay yan rana lima yan rana pa na kelo ko yan rana tolu yan raba no mga una batike na kelo tu baka mataka na sero ni kelo me baka taka baka dore parama karo ni kene baka ritaki na bulan ni Samuela na mata ni Samuela wase tolu tukinatin kadiwa asa tu buko Samuela asa tiko bataka ko coba kasenga ni laiba endo na nona bosa melutu kinangele tumba dake chiko na dor bule lengo seni baka tarako endo na bosa ni kalo melutu kinangele kama mlabe ngona kede lutu kinana bosa ni kalo sengate alo na Samuela me muritiko na ibaro to doko e baka rotu kinana kalo be kwa na da basa bosa tikine be ko na kalo ele buna kango e bola iwal tunga e sengani muri kena katolu tebita na karon semela wase bitu tikina sub kono ye be baka lebu ine adamuni kata mundu kakaya ko coba ni lebunga sa nonda kalau na Israeli ye me baka taunde itaki matamuni na matanggali tebita na nomuni tamata baka tamboro ko na nona matanggali baka tamboro ko na nona matantu baka tamboro no be kata to ko mbalateni kilo ko ya e segen yu tala bono bina kamero ni baka tamboro kina nongu kawa kina nongu matanggali na kalondondonga e rezo ko na bimbi ni nona be kan batike na kalo bibi kini be ko me baka tamboro na matangali kau tamai no mu vale buana kalo kau tamai na no mu matangali no mu toka kau tira mai buana kalo ni kau tamai buana kalo na kalo ne baka do kana no mu do bula baka bubale no mu do kawa no mu do matangali na baka do kakina no do kalo ni ko sabi ang karaba na kalo muri ko baka tanda no kamaron non sabsaba ele buna bele dakis nda sotaba tu na buru-buru ni kuha
Balte bukan na tamate, bukan na beli taki, bukan na lelu ni bubale. Kan siapa ni rasa senga ni bulat tak apa tonton nanti na ni kalau. There's so many double standards. Raina ngone, o tuku na ta ndo na ka, o sa seninga indi na kina. Se tuku na ndo na ka na, o sa seninga indi na kina. Ora non tangkas ni buli, da marota kira non tangkas ni buli, ora rabeli utaki. Ile puna ngauna, ni vida tu na itangende ni non tambula karre tu na, ora venga rabi na ruku non da beli utaki. Esana bile da kita tungaki na nambula. Lebu na rakin bula so na basika baleta ni sa lebu na stand da mari tak to kendra belutaki. Non talaw go yen da ka tal chiko indonaka. Wa meni. Ena segni rawani da tangi da katiko metalebi kenda na kalau kanda muria tunga so na ibala-bala nimbula e sin rokobi ka baro ka bagader dari kina non da kalau. There's no compromise, yeah. Ola ko mai on bula ina sabsabani kalau. Ola ko mai o rokataka ni bula tiko kalau. Live a life of integrity. O se chiko na integrity birito na zona sigo kelulu. Betu chiko your life works and deeds. Na no mu bosa que na no mu daka e salabata. Emosional on tenderida esa baka mesa normal taltu. Na double standard se lako tu na lomani maten tu na lomani wuli na lomani lotu. Na bibo no todo nga. Ike maka rambulan dina ata mater sa baka tokai ni lubi ni kalau rangarama na kalau rambula takana na sabsaba rambula takana na dondonu enando tani na mu chiko enando tani na mu matangali enando tani na mu balni daka enando tani na mu classroom enando tani na mu matangali balatoi ko o baka lidu tu mai bona kalau no kitu se chico patakina nanda belutaki talan chingo ko begitu na bitokan pakai tal-talan kay wasa chico sa ngan sala ko men nangon ni break o chico bida na minute me break sa balatania segelis mi balim buluran dini kasana no mo ko me dausakana yo kana liwiko eu sabo bola lai chiko no bungona kila balete ora ni chiko no bunongo re senre di ko chiko mbaka na tamata tawdoko ora no mu lenu bupala se senre di ko chiko mbaka no mu lenu suko sumolotu serto no mu lenu zone so no yo bato yo ndongo ngango senga no mun dinata saranga no mu benga una lalai bakaya balete na benga no tawdoko na biokani God will always be looking for models na model ra baru ni bakaritaka na model go kwa sambula taka baka binna kasaranga na nongo bosa irma bala una koti kwa unon dola katung bebe ko ngo oiko ke baka o bela roi chiko na no mbutu rua nanga ne la ko mekina promotion ena divert na promotion bala to mbutu rua chiko iko ya ke baka o tu bandondo no nan dinan ni bosa ni kalo era na didibi ko chiko mana promotion era didibi ko chiko mana katung bato dongo irma bala na be katung bebe ko kalon ni kalo ena ndono chingamai Olo malangi sega bukan tu ni tangutu, nano nabe bakal ngataki. Esin tangutu, nano nabe bakal rautaki. Oi ko nga orang taro ba? Balatana sanga ni punita, muka ko ni dingong matau doko, nano mu bota mai bona no mukelu. Balatana lang mo ko nabe okani, la ko tau doko mo olo malangi, sin lak nga mai bakatikina. La ko mana nabe bakal ngataki. Kene bale, maroroy na nano sabsabaha. Tu bukan tonton, tu takanan dina. Haleluya. Kenta nang kasin tu dambe tiku ni kuwa. Da marona na sabsaban, da marona dina. Da bosa birna na daleno bubale, mera tuta kanandina. Ni da laga mai era rongoda na no bosa, erreda no mbula, ni dua tunga na bagaro ni mbula, mbula kaya, kasala bete ken no bosa, mesenga bagada na muriko. Haleluya. Ni sabi ang karaba na kalo muriko ba ndono, marona na sabsaba. Ento na Don example, ang bulan na iloti. Ang napakatibutin ka tolo, tinginatin ka rua. Sa warita ko parama. Loti, nabungongo, satu ko na panuang budang-buda. O nanjing kita ka na panuang budang ko. Iyo, sotoma, ito ka may bahaya. Siyo, lako na panuang huli bunua. Ganjing kita ka loti, okay, usala ko matangan ng buda. Toka bola kay kiam, balita, so na kambe ka daw tiko lo mai loti
ena wakati ku wasa tin katolu tin karu kana bosan kalu sati ko na bono ko kenani ko e perama asati ko koloti ena be koro mai nambuda sabolita asala kimbirika na nona balela da bakaki sotoma esing ni lako sare sotoma ko ya me kila boleh ka wala tanga sotoma o tok ngai kya ngai bakara raitu ko saranga na bono bokan to mumbula mo bakara raito kaya na bono e dakatuki na nangito da o toka kya on boy de tiko na boy ni kakana la ko mai sanandua kena lenga ninda bakai roiro senanda wala kata tiko na bono ni da ena wase tin kadiwa ke ko ni wasata na wase tin katulu tunga tikini tin kadiwa gaital no taki mai na bulan ni loti o ko sa tiko sarna lo mai sotoma bale tertunggal ko nangilo so to sali tu gitu no lo mani bale ena lo mai sotoma bateni toka ngai kya sana gravitate na yabamu kinapa no e mate da loti ko na alum o sana kuinga baka malo ngai kindo sa tiko iloma amen nada me tiko alum ni ko do la ko na seron kalu no mate da loti ko na bala your feet will gravitate towards what your desire is inside esanga mbeka no tukuna ye sa tiko lomamu sa tiko bua tiko no ko kasam sa tiko bua in sa tiko biko ongai kinda dala na ba musa toko sa ngailongana wasetin katulu se toko manambuda taun tako kisotoma de wasetin kadiwa sa tiksarang kia niko sengen ni bakande itakiko sana kui baka malu na ba mukina bano matia lotiko haleluya garaba baka alo matua garaba baka lontina nanu mukalo kami binabiyok ng darera baka nakalu. Darera baka nakalu. Ay siya tolsub ko tulo tikinili makinaono. Sa dedere ko choba ni sa tiko maida ke kokoya. Sa baka sinay ti sayo ni kokoya en alawaki na dakadaka nandonu. Tikineono. Iya na baka taon day taka na nomu ngauna en abuku kena alamatu. Ibusata. Ay siya tolsub ko tulo tikinili makinaono. Maulik talamada bikenda. Sa dedere ko choba ni sa tiko maida ke kokoya. Sa baka sinay ti sayo ni kokoya en alawa kina dakadaka nandonu. Ia na baka taon day taka na nomu ngauna. Na buku kina yalo matua kina biba kung bulay lebu arere baki choba sa no na yaw sin matatasara chiko na oteti ni laini arere baki choba sa no na yaw na kina babalang iba chingo. The Lord is exalted, for he dwells on high. He will fill Zion with his justice and righteousness. He will be the sure foundation for your times, a rich store of salvation and wisdom and knowledge. The fear of the Lord is the key to this treasure. Wow. The Lord is exalted. He dwells on high. He will fill Zion with his justice. Nakalo na baka sinitiko. Nandun na sabsaba. He will be the sure foundation for your times. A rich store of salvation. Wisdom and knowledge. Go na kakita na baka sinitiko kina nakalo. These are treasures. The fear of the Lord is the key to this treasure. Rere baka nakalo na baka ni sentuku ni menda tuku na walchunga. Senga menda bula taka na bula. Rere baka nakalo. Choni bat, rusobul katolu, tikine rusobul kabat. Tikine wal tambu rong lebu. Ina lako may nangauna sangga yado mai. Era lotu baka alo ka baka indina betamanda. Ko era sa lotu indina. Ni sangga rako tamanda baka ongo. Me baka ongo ko era sa lotu ba. Ayalo nakalo. Ko era sa lotu ba. Endo dono mera lotu baka alo. Ka baka indina. Awaseti ko weekend na bimbini nonda talera rawa. Talera rawa na kalu. Talera rawa kina nona bosa. Ni rabaka sala takiko na belu taki talera rawa. Bula taka na bula talera rawa. Biko niyo ti vango na bebosaki ndo tala matamboselela yo le dakaba taleiko. Talera rawa mandanga na nona bosa. Talera rawa vera liu takiko tiko. Cermetin kandua tikine bitu kina walu. Ni wabakan rata sarabeira no mundong kase na singa kawa kau tira dake kina mai na bono ko chipita. Kau taba na singa ngo kau sa so na mataka kabakan rata kakaya.
do bakarongo na nung bosa arsa senga ni bakarongo sa bakatun dalingandra sandu muria kedanga nonra lo kau kaua o koengo kau na bagai dora kine beira na bos kedanga ni bela la tingo ko bakarota beira merda kaba kara senga ni muria bina kata na kalau nanda talera ro sa soliti ko weekend na kalau nangalala an opportunity to follow him opportunity menda muria na lamana Joshua wasa tolu tikine tolu arsa bagarotira na tamata kakaya ni kemu ni saraida na katu ni bela la ti choba na nomu ni kalau ke na mbete ni non ke ira na mbete na liba ni sa dolata yani muninga idhabu tu mai na nomu ni tikina kamuria e soliti ko na opportunity weekend na kalau waro tinti ko nanda leso ni sirito na matser merto ngoldang mai e so le chiko weekend na kalau endo na opportunity ni nanda bagandini dina taka na nona beba ku rambutaki nona na dala kamana ni kusaba katarana kalau me daga na mumbula awasa ka otitiko ni lako mai na kalau lako kede mai no ikuku lako kede mai no biba karotaki lako kede mai no biba kurumbutaki ona bagan dindina takana na kuku na kalau matani pita wasero tikine diwa kabango na bosan kalau ya koi kemundo na tamata matanding taki amata bete bakaturanga amatan tu yala sosba tamata sa tau kenana kalau mundo bakarai taka kina nona binaka sara o kosa kade bi kemundo mana buto buto kina nona rama biba kurambutaki sanding itaki anda na kalau sa bakanduri kutiko ola mani ko marangoda na bosan kalau ngom balatani kalau binaka tambe bakanga taka nombula niko e bakarau takiko na kalau morongoda nona bosa balate bimbi be kwa na nona be kani batekiko erani onda mitiko ni kuwa erani rongoda tiko mai na wani bosa bosongo na kalau e bia bosa tiko iko o masolaka tiko se adama na bosa me ose be kenda ni kuwa o kala ni kalau e bina katoko me kautiko talento ne batangen de nombro be kani batakaya sabadaba nantende ni nomu saya wati ko mebi koya tungu masrebekani lako tala manda bakati tumbu bi koya kako ni garabi koya na garabi ko nanu mga baka sama garabi koya na tangen de bina kata na kalau mengarabi kina masuti ko na kalau ne alo tambo na litakiko kina bonondo no moro ni garabi koya baka bina kina dingi takana no na bitale bina kalau membimbi ndondua ena no mumbula a priority. It's a necessity. Not just an extra. It's a necessity. Handa takane mataka madango madan da bakasangarana kalu. Nabe kani kako ni o masu walti ko nga. Ukila samasu dia samasu. Senga. Metalebi ko na nakalu na ngona ni no masu. Wara kana no na betalebi ni ko sala ko mulai masu. Kako ni ko wili katikngana no na bosa. Mokela ni bosa ndine vei ko kokoya nanga una wili kina no na bosa. Me pakela lomo ni lutu ndono ni tukutuku. Elomo. Lutu saranga buni elomo loma. Kila oi ko ni bosa vi ko na kalu. Kako ni mai sokalu wali tinga. Metalebi ko na kalu nanga una ni sokalu. Mokela ni sa talebi ko na kalu na nona serau. Wakandita ka no mana na kalu. Ena same de sol kan dua tikine tin kaba ngone tu same talita ki bokabu wale kitu thabong ga taka sabi vida na bagon tu thabong ga taka tikuna same de sol kan dua ena tikine tin kaba ka bango na basen kulu ni salomania ko koya kau sa bakam bulai kau na bakam bulai ko kina ona baka de derte koya sara ni sakila na dangu me wili kamande bekenda kena babalangi wachingo. Because he has set his love upon me. Because he has set his love
upon me. If you set your love upon him, if you direct your love towards him, there are promises that follows. Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. I will set him on high because he has known my name. He shall call upon me and I will answer him. I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Because he has set his love upon me. Where is your love? Because he has set his love upon me, therefore I will deliver him. Au bia toka rota kana besureti go. Ni matini ati kana lesson go weekend ni kuwa. Ngona numa na besureti dedere. E besureti kina na nonda kalu bagai tamera. Na tuini no na turanga na beturanga bale ni bebonua. Nonda kalu kau na nonda kalu nganga. Nonda ndau ni bembuli na leven due ala sabsaba mai loma langi ke burubura. E sureti ko tiko. Weekend andun dua. Menda bito kani andun dua bata ke koya. Ceme sabawalu. Toro bola kani buana klo. Kana toro bola kamai be kimundo kokoya. Baka sosabata kana linga mundo. O kimundo na loma rua. Baka tam saramanda na lomo ni singni kuwa. Kalau beta lebiko, weekend anda yawa. Na kalau sureti ko malong na serau. Sureti kanda menda tuda ke manda ngana na serau. Tiko na kalau ni kuwa mena bina kato kuwa me kau tiko talento na baka tangende. So weekend anda lao meni kuwa sa tiko saranga na be latai ni no mumbula. Kasanangan raba na kalau me kau tiko talento na baka tangende. Me satu kuna kina beko. Na bonobo ubia kau tikina sa sing ngan raba mong karabio itu kan nang karabio ndau da kabatiko. Baka titombu takana no mu baka sangarayau. Lago baka titombu matangu. Musuka laibi. Na be baka raunin bulaso. Kandau tatao kina beiko. Motor bola ka may biyaw. Waro takana lom nilang tiko na serer to na sabaro takatiko na matserer. Ke bako kilani kuwa niyo yawa ka tukutunggo baka yabal alo mo na kalo mo kauti ko may bikoya gwendo na ngaw na binaka mentalaw man na serau damay baka din nataka na no na bitelebi ke no na kauti kenda baka tito mutala na kalo en alo man na serau. Hallelujah. Romi
tostal juga na serengo. Eu vina kata mo tolera orang mandanga na kaya bibong giti kina na tambu. So be kenda ni kuwa. Chico sono andale no bubale. Tau matembeka. Se so era ngandre bacu na besire kini kalau na ibesu ni buru-burungo na ibesu beka ni balbalda. Bos ku na lo tambu no mutalera ro kini sero ni kalau. Etiko e che na kiti kun no da sere ki irongo o tiko ni ko na kalo sana remind ki ko sara isa na kangu ya na tadingu ya na lubengu ya ni lako talan serango o bombo ten dondon mo tiko talan irango karena webu kana italtala erna kasin lutu merbi maslo kita patara mantanga na sero ni kalo ni lako na serango bito mai no muntam tam go lawo mai mata takira mai na kamu kau tikemu ni mai na sero ni kalo.
masuk lagi tigo na tamatari kalau au sare tigo na kalau sati kun tola bacu koso na katumba so weekend ndono me ale interview be kan ndono bono ngai tasongo na kalau wasati como lestala mandana bono ya God is opening new doors na kalau tola bacu koso na katumba bobo balata na no mo bakati lowa mo bakati tombu taki ko na sero ni kalau sabaka to kaulo malang Bakala tunggu na lolo manikalo na bekani. Nabi televivi ko. Samtang mandana Allah maniklo. Kuri bota tolo, bota ramandana klo me bitelevi. Bukan anu mandan Allah bani kelo, sorry lo mani ko na kelo, eslo, tale turang, tale na nomni lo mani mami kelo. Misa kila ko ya una kaka usaba kaya dora tu na kemundo mali o saka ko choba. O sa da kabi kemundo matambe tendingi taki. Monongo kata lei. Misa mateda baka lebu me ulako na kemundo maliwa. Do mararo na nongo sabsaba. Do lo wandondonu. Ni usati ko na kemundo maliwa. Me ulo beti kemundo. Kau nan rete mai na yau na beya sana kedenga. Kau baka reita be kemundo ni usa no mundo kalo. Do senga ni tamata me wasalasu. Kau na baka ya do kana kemundo maliwa saka ko choba. No mundo mata ni tu. Era talaba na be buru-buru kedenga. Balatara na mundo marra na nongo sabsaba. Tolo ka wandondono na nongo serau. Saka ko choba na no mundo kalo. Oh, ededere.
bebang ke sini alo tambu ni klo. Ke betul tu tak kitiku ni ko kelani no mumbula sini tu binaka buana klo. Kau nganreba mo bebu tu ni taka no mbola, mo buki bananda ko no mbola makawa kala mai bua. O suretiko ili sarango ranyo tos maya. Ranga bikenda sama sulaki uti ke pakanda roni toreno ndem dambe. Da solena ngalalas da solena opportunity ngo kepa kau sember ni solia no mumbola buana klo. Se kepa kau asa lotu tiko malumulumu kau nganreba na bita lebi bo ni klo. Ni langatan na serango. Sina serangar to sa paro tak na matsere. Laksar mai dango ranra masulaki ko keme masulu watiki ko ena matagani ko. Ni langan serango bit sar no dambe laksar mai lingo. Taka bertona ngone leo kena meramar satu ngo okelani cikita leso nalak tala sergo kemna warakiko lago mayo sin lago cuma betal tala sin lago cuma na wal habe sento lago cuma na seroni kelo lago mai wana kelo na televi ko na kelo lang tala sergo na lang tinga bagarua sandra na tawa ke ni kuwa lago mai wana kelo. Kabira na ngone lewa dorbo maramai tunggo na ser nikul domon do sau bito kani tu ni kuwa kireme da bito ko ni beira en non da buta bata keira na masungo non da masuni baka tutusa masuni bebutu ni mendale subana kelo maswati keu na masungo bombo da buta sar mai daki mana bunia lomu na non bebutu ni namu buki baka nanda ko na bula besuki kituki na bunita buki buana kelo non baka bauti koya masih gua turang acisu, inaga bakal lebu na nomoni bosa, inaga bakal lebu na nomoni beit lebi, obo kabiru inaga taka beit kemani, nomna mai mate na kau beltai, ena buku nonggu bal da, au lahu mai kina ndele baka tutusa, me baka tusana nonggu bal da, au keremoni bosoti au lahu mai ndele nonggu baka bauti kemani, nusa tinggomi kemani kina, moni nonggu turanga. Kanonggu wakambula ni buke yau meu tamata binaka kamuria na lomuni kalone al tambu ni liu takiau
kinambula ta mundu kuni pakarau taka memba leti au ena dai Jisu turanga bina pakale rambula lube muni na klo ramai pakatusana non rambula bala bala na klo turanga ke mami pakandindi na taka na klo pakai songo lotu na klo pakai kani na klo ituna dabe ke mami kem sabi butuni na klo ke buku pananda ko mem kim buku be ke muni na mami klo surat ke muni kalo ne ala tambu ni liu takira na klo ni pangangado taka non rambula lala mati ke muni mersa tunde ralako na kalo enang ganga na kalo na buku nom ni belu tak bina kana kalo ne ala tambu bina buku le muni sing dai ni liu takira ni maruira me kako ni ado non ronu mo mata me ado tu kana la mamni lesu no bakaro roko na langi na deder me nomni mas no komuni Jisu ko asa me mami turna binaka sa tarla me ni mbambula usi bi ndombonga amen Jisu torbongo nela sa tungo sa ndono bingarabi kero ni ngola ngana sangu mawi mera bakasala ke muni ngana sona we kamera ni buki ke muni na muni la la wati ke na klo be kanini dabati ko nando songo ni kuwa lako ni madango lako na nganga lako ni kilau iko ni sa babui na nomu beo kani batike na kelu o surati kanda ni mai daba ni kuwa o rongo da chiko na ra bai tabi chiko na itambangone sandona kana no marotaka kila me daba na songo bango da lesu na baka bini bina kata na kelu surati kanda menda tuda ke mananga kem kan dona serni baka bini bina ketengo da baka dere manda na kelu da me keta no da kelu daba tiko be kenda na songo ni kuwa daba tiko ni kilau iko sambuli po na numbu yakani batike kwa sambuli po na madango ona lako na nganga mesa sega ni totale mbimbi sambimbi ngana klo kena nona bosa haleluya The Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up his countenance upon you and give you peace. May the love of the Father, the grace of the Lord Jesus Christ, and the fellowship of the Holy Spirit
rest in all of us today and forevermore.